Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere maache mer haut nees en Iwwersetzungsexercice an da kucke mer eis dat direkt emol un. Voilà. Et geet ëm d'Mots interrogatifs. Hei uewe gesitt der déi lëtzebuergesch Froen. Voilà. Ech liesen eng eng Kéier vir. Wat fir en Dag ass haut? Wéi al ass däi Brudder? Vu wou kommen deng Elteren? Wéini gees du iessen? Wéi heeschs du? Zënter wéini wunns du hei? Wéi ass deng Adress? Wou steet däin Auto? Wéi dacks méchs du Sport? Wéi laang dauert de Film? Wéini hëls du de Bus? An hei ass nach eng um Schluss, jo. Wéi vill Auer ass et elo? Voilà, dat sinn se all. Ginn ech erëm hannescht. Hei ass den Ufank. Sou. An da gesitt der hei ënnen déi franséisch Iwwersetzungen. A lo musse mer dann äh, déi Fro op Lëtzebuergesch mat der Fro op Franséisch kombinéieren. Bon. Jo, gesitt der hei eppes? Ah, do. Wat fir en Dag ass haut? Heinidden. Quel jour est-il aujourd'hui? Sou. Wéi al ass däi Brudder? Jo. Hutt der et fonnt? Wéi al ass däi Brudder? Quel âge a ton frère? Vu wou kommen deng Elteren? Vu wou kommen deng Elteren? Hei. D'où viennent tes parents? Wéini gees du iessen? Jo, hutt der et fonnt? Quand est-ce que tu vas manger? Wéi heeschs du? Hei uewe riets, Comment t'appelles-tu? Zënter wéini wunns du hei? Zënter wéini wunns du hei? Depuis quand habites-tu ici? Wéi ass deng Adress? Wéi ass deng Adress? Jo, hutt der et fonnt? Quelle est ton adresse? Wou steet däin Auto? Oder och Wou stees du? Où es-tu garé? Wéi dacks méchs du Sport? Wéi dacks méchs du Sport? Combien de fois fais-tu du sport? Wéi laang dauert de Film? Wéi laang dauert de Film? Do ass dat. Combien de temps dure le film? An déi lescht zwou Froen, Wéini hëls du de Bus a wéi vill Auer ass et elo? Wéini hëls du de Bus? Quand prends-tu le bus? A wéi vill Auer ass et elo? Quelle heure est-il maintenant? Zack. Genial! Alles richteg! An dat war et scho nees. Da ginn ech hannescht a mäin Haaptmenü. Do ass mäin Haaptmenü. An ech maachen den Text hei aus a weisen iech meng Kontaktadressen, exercice.lu, grammaire.lu. Ech sinn op Facebook, op YouTube an déi Bicher, mat deenen ech schaffen. Ech soen iech villmools Merci fir är Opmierksamkeet an hoffentlech bis geschwënn eng Kéier. Äddi. Au revoir.